Tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino, maka ndithu nkhani zokhuzana ndi chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Nkhanitu yokhuzana ndi mmene zipani zikupangira handle nkhani ndithu za chisankho zimenezo, maka zotsatira za chisankho zimene zimene ndithu sizinatsimikizike kuti anapambana ndani pa chisankho chimenechi. Nde kumbali ndithu ya chipani cha Malawi Congress Party kumeneku, ndithu masapota apsa mtima kwambiri ndi atsogoleri aku chipani chimenechi, maka amene akuyendesera nkhani za chisankho. Tatiyeni tione ndithu zimene mmodzi mwa masapota amene akuoneka kuti ndithu wakwiya kwambiri, wapsa mtima ndi atsogoleri amenewa. Kumapeto kwake tipitirize ndi nkhani yathu. Ndikulankhula ndi banja langa la Malawi Congress Party. Tatopa ndi kumangonena kuti dekhani, dekhani, dekhani. Mufuna tidekhe mpaka liti? Ife tifuna kudziwa zotsatira. Azathu a DPP akulengeza zotsatira zawo ndipo zili pa wireless, m'magulupuso akuponya eni ake amasupporters a chipani cha DPP wo. Koma ife tingonena kuti onani apa anaphatikiza Rumphi apa, mwakuti mwakuti, kuKalonga kumwakuti, Chitipa mwakuti, kuChikwawa mwakuti, kuMangochi mwakuti. Chenicheni chimene mwapezenu nchiyani? Ngati mutapeza mavuto amene mwachita chiyani? Ndiye ife timvere kuti chiyani? Panopa tili pati? Talephera, zili pati? Bwanji osangonena chilungamo kuti ifeyo talephera kapena zili mwakuti, eh? Ngati muona kuti azanu anakuberani, mwachitapo chiyani? Mwapititsa ku MEC madandaulo anu? Mungotidikirani, dekhani. Tidekhe mpaka naliti? Ife ndi masupporters a chipani, tikudikira kuti timve kuti cholondola ni chani. Vuto losamva ni limene limumatangwanika. Zisankho izi ife sitikadatangwanika nazo ayi. MCP sikadatanganidwa ni zisankho izi, koma kusamva kukulangizani muno muno muchite chibwana ichi bwanji? Chotsani ndunayi, chotsani nduna. Onani zinthu mene zikukalira mtengo, taonani mene zikupangira munthu zako. Nduna ingakhale imodzi, Vitumbiko Mumba basi ndi amene asinthe zinthu mdziko. Nduna zonse zili chete, umangodya ndalama kumeneko. Uwumira namba 1, umira. Chipani chowumira chimagwa pa zisankho. Chipani chowumira chimagwa pa zisankho. Zimene zimachitika basi kungodzikundikira udindo wanga, ndalama zanga zakuti za ndalamazo zachipani osapatsa anthu, anthu achipani osanjoya. Anthu achipani, muli ndi anyamata ambiri mtown amene amakuthandizani nkhani za security, koma avutika ngakhale ulipira malenta. Anyamata kumapatsa ndalama zonyenyeka, inu mudye ndalama zikuluzikulu. Momwe anyamata amaja mwasunge, mwathandize, mwateteze kwambiri anyamata amene aja. Azanu a DPP, anyamata amene aja amalemba ngati ntchito nkumalandira pamwezi. Nchifukwa avotanso kwambiri anyamata amene aja, chifukwa ti chipani chimasamala. Chipani chidzisamala anthu ake, chipani chiziteteza dziko. Chipani cha mboma cholamula uluza zisankho one term nutuluka. Hey, zomvetsa chisonitu. Kusamva kumachititsa zimenezi. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni, ngati talephera, nenani, komanso vomerezani pamaso pa azanu. Zisavute zoti anthu azimenyana mdziko muno. Sitifuna zoti anthu azimenyana mdziko muno. Dziko ndi la mtendere, labata ndi mtendere. Timakhala ndi mtsogoleri mmodzi pa nthawi imodzi. Vomerezani, apatseni azanu alamulirenso dzikoli. Kaya adzalakwitsanso nawo, enanso adzatenga kutsogoloko, koma apa tawononga tokha, tachitaya tokha. 2020 simudaphunzire. Zisankho za 2020 simumakonzekera kuti kuli zisankho. Inu mmangona ngati mungodutsa popeza muli mboma. Anthu olakwitsa ulankhula inu, uyesera ukulangizani, simuva. Ukuwuzani kuti tikumane nanu, tilankhulane nanu, simuva. Koma anthu omwe mdangona kuti adakuzungulani, omwewo omwewo basi mangovanana amenewo, chifukwa mudya bwino, munamizana amenewo. Mmaona ngati munthu wina akabwera pafupi pa inu adziwika kwa bwana basi. Akadziwika kwa bwana amene amutenga, abwera apa, uyu achoka apa, panga mwakuti. Zotsatira zake zimakhala zimene zizi manga magayizi, zimakhala zimenezi. Mkaka amava za munthutu. Enanu mwina simmamuva bwino Mkaka, koma ife tikumdziwa. Ndiye Mkaka adawinitsa chipani chimenechi. Lero tikuti chani? Lero ukatayataya anthu ene, wabafulabafula anthu ene. Amafunika pa nthawi ngati zelu, zelu ni yofunika kwambiri, osati umangomunamiza president, ye mwakuti, ye mwakuti. Lero muti chani kwa president? Mukamupatsa uthenga wanji President Chakwera panopa? Mukamupatsa uthenga wa zochititsa manyazi kwambiri, zochititsa manyazi kwambiri, zochititsa manyazi kwambiri. Sitimene lokhala ifeyo kuchita zimenezi. Zochititsa manyazi kwambiri, zochititsa manyazi kwambiri. Ife ngati ma supporters tikufuna timve kuti muti chani, tikufuna timve kuti muti chani. Inu a MCP voters mobilization, tiuzeni zoona, mutipatsa update yoona. Anyamata amene mupanganawo za IT ngokhumudwa amene simudathandize, simudathandize kanthu. Anthu alibe ndalama mthumba, koma agwire ntchito ofuna kuthandiza chipani, koma alibe kanthu. Azanuwa ndi system. Azanu sawumira ndalama, amagawa. Amadza kuti uwina zisankho ndalama. Munthu sawina zisankho popanda ndalama. Muzidziwa kugwira ntchito as a team, muzidziwa kugwira ntchito as a team. Mundidenso, mundilondole, muchitenso zimene mungafune kuchitazo, koma tikuva kuwawa. Sapota weniweni wa chipani cha Malawi Congress Party akuva kuwawa. Anthu adwala ma BP m'midzi umu. Ndinu anthu a mtundu wanji azathu inu? Mulibe manyazi. Term imodzi tituluke mboma, term imodzi. Ndakuwuzani kuti mufuna kwadi tituluke mbomamu, ife zutiwawa zimenezi. Koma MCP ya ulendo uno, achimwene. Ah. Tembo adasunga chipani, kuononga atu chipani, kuthatu chikwa chipani. Muti ndi chani kwenikweni? Tiuzeni zoona lerolo, likamalowa dzuwa timve kuti chimene mukulankhula ndi chani, osati zimene muti ngotiuza kuti dekhani. Tidekhe kuti chani? Ife tifuna kufa zotsatira. Tidekhe kuti chani? Azathala kusangalala ife tidekhe kuti chani? Ayi, chibwana chimenecho osatipanga ifeya. Timavota ndifeyo, aja mmalondola kumudzi aja ndifeyo, ndi osatipanga zimene kuti dekhani. Tidekhe chani? Voti titaponya, tidekhe chani? Chibwana chochita inu, tidekhe ife? Chabwino, taona pamenepo, komanso tamva ndithu mmene akuyankhulira mkulu amene. Mkulu amenetu akuoneka kuti wasweka mtima ndimene ndithu nkhani zachisankho zikuyendera, maka ndithu akuluakulu asogolere kumeneko mmene akuyendesera nkhani zimene. Ndithu khupira kuti ambiri tikutsatira bwino, maka ndithu kuti amenewa aku chipani chimene cha Congress Party, makamaka ndithu achina Ken Msonda ndi azinzawo kumeneko, akunena zona kuti pa chisankho chimenechi ndithu anaberedwa ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Tikhupira kuti ambiri atsatira bwino amene akufotokoza makosana amenewa, kukhala ndithu kuchitika ma press briefing zambiri. A Vitumbiko Mumba amachita ndithu mpaka nakulemba pa tsamba la mchezo la Facebook, pamene ndithu amafotokozera kuti ali ndi maumboni kuti ndithu chipani chimenechi cha Malawi Congress Party chinaberedwa a chisankho chimenechi. Ndiyetu mkulu amene akunena zona kuti makosana amene abwere open, afotokoze bwinobwino kuti kodi tsogolo ndi lotani, chifukwa sibwino kuti azingobwera ndi nkhani maka zopanda umboni. Ndi afuna ndithu aziwe kuti ngati chipani cha Malawi Congress Party chisogolo ndi chotani, osati ndithu azingoyankhula zinthu zopanda mutu. Ndimene ndithu akufotokozera makosana amene, maka ndithu mkulu ameneyi. Muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikuona zoti mmodzi ndithu wa masapota a chipani chimene cha Malawi Congress Party akuoneka ndithu kuti wakwiya ndi atsogoleri aku chipani chimenechi pa nkhani zokhuza ndi chisankho, mmene akuyendesera chisankhocho nkhani zake? Ngati maganizo amene alipo, mutha kufotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwalire panga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndichiwe ngati nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kukupezani mosavuta.